Azul. Neṣber, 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 neɛya deg usberber. TV Web Kabyle, ulac tutlayt deg usɣar. Ayen iffren ɣef tiṭ, ad twalim. Ayen igugen neɣ ibeɛden ɣef tmeẓẓuɣin-nwen, ad as-teslem. Ihi, anṣuf yis-wen ɣer TV Web Kabyle. One, two, three. Viva l'Algérie, yeah! Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Azbu yesla yesla akka. Azbu yesla yesla akka. Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Leɛlam yesselɣ i yebha akka. A Sidi Ɛebderreḥman, acḥal ɛziz yisem-ik, axsim-aten di nnican, ɛiwen-aɣ-d arraw-ik. A Sidi Ɛebderreḥman, acḥal ɛziz yisem-ik, axsim-aten di nnican, ɛiwen-aɣ-d arraw-ik. Akkagi nekni tura akka. Akka. Akkagi nekni tura akka. Akka. Akkagi nekni tura akka. Akka. Leɛlam yesselɣ i yebha akka. Viva, viva l'Algérie, akken ma tella. Yecbeḥ leɛlam mi yuli deg udrar n Ǧerǧra. Viva, viva l'Algérie, akken ma tella. Yecbeḥ leɛlam mi yuli deg udrar n Ǧerǧra. Akkagi nekni tura akka. Akka. Akkagi nekni tura akka. Akka. Akkagi nekni tura akka. Leɛlam yesselɣ i yebha akka. Deg durar akked sswaḥel i d-ifeǧǧeǧ yitri, ṣṣeḥra rnu-d ddel d aggur mi d-yuli. Deg durar akked sswaḥel i d-ifeǧǧeǧ yitri, ṣṣeḥra rnu-d ddel d aggur mi d-yuli. Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Leɛlam yesselɣ i yebha akka. Gawawi yella, Cawci yella, Ugerra yella, Belḥaǧ yella, Ziyani yella, Yebda yella, Nṣuri yella, Leḥsen yella, Mekkenni yella. Akkagi nekni tura akka. Akka. Akkagi nekni tura akka. Akka. Azbu yesla yesla akka. Akka. Azbu yesla yesla akka. Akka. Attan tuɣal akk meskint d tazeggaɣt. Voilà. Ad wen-teqqar ḥemmleɣ-ken seg wul zeddigen yeṣfan, akka tellam dagi, merḥba, lɛeslama-nwen. Ma teḥwaǧem tiqendyar, ma teḥwaǧem les tenues, n'hésitez pas. Donc, Hassina, Berbère Création, elle est là présente. Hata. Merci beaucoup, Saliha. Merci à tout le monde. Comme je dis, aseggas ameggaz, bonne année à tout le monde, la santé surtout. Merci beaucoup à tous mes mannequins présents, à tous les bénévoles, à l'association de Buzgan Europe. Je suis Buzgan, enfin, je suis pas Buzgan, mais c'est la même chose, c'est à côté. Donc, merci à tout le monde. Tanemmirt fell-awen akk. Tanemmirt-nwen, tanemmirt. Tura mebla leɛḍil ad nuɣal daɣen ar cwiya n ccna, ad tekkrem ad tjedbem akk, ad tceḍḥem akk ciṭuḥ, ad tekksem aqdim. Voilà. Les applaudissements, ad ruḥen avec les applaudissements. Tiɣratin a tila. S yisem-iw, s yisem n l'association Buzgan de l'Europe, s yisem n Ḥasina akked les mannequins, s yisem n les chanteurs, Ṭawes, Malika, Zahira Bǧawi, Wehhab, gma-tneɣ Amuca, Smalek, s yisem n les musiciens yurkulli, s yisem n la régie, s yisem n wid i d-iqedcen yurkulli tameɣra-agi.